Fe'n fi Rodri Lewis ac dwi'n darlithydd chwaraeon yma yng Ngoleg Sir Gâr. Fe nes I orffen fy nghyfwystr TAR nôl yn 2020. Gweithio yn y sector yma yng Ngoleg Sir Gâr. Mae'r sector chwaraeon yn rili gryf iawn. Mae'n niferoedd yn mynd lan y lan. Pan dechreuais I oedd 4 myfyrwyr ar y lefel 1 a nawr mae dyn ni 16. Pan dechreuais I ar y cwrs da, o'n I ddim yn gwybod am dim adnoddau Cymraeg I ddysgu. Adnoddau fel cysyllt, sgiliaeth, ap geiriaduron hefyd, mae hwnna'n rili dda am y chwaraeon hefyd, ac hefyd dysgu.cymraeg.net sy'n rili dda am reina sy'n dechrau siarad Cymraeg. Ar ôl cael y sgwrs, fi'n gwybod rai sy'n siarad Cymraeg, so cael y sgwrs gyda reina sy'n siarad Cymraeg, a wedyn gweld y rai sy'n ddim yn siarad Cymraeg yn gweud, I know what you just said. Mae'n rili yn bwysig siarad Cymraeg, mae'n bwysig I cael popeth ar draws i'r myfyrwyr yma. Mae'r adnoddau yma yn fwy haws I athrawon sydd ddim yn siarad Cymraeg, ond hefyd I myfyrwyr sydd ddim yn siarad Cymraeg. Mae diddordeb gyda nhw, gyda'r iaith Gymraeg, ond felly bod nhw ddim yn cyffwrddus. So beth helpodd fi pan yn mynd trwyddo cwrs TAR yw I gyntan, so darlithwyr uwch. So pan chi'n dysgu, a chi'n mynd mewn I weld nhw'n dysgu, ond hefyd ar ôl y gwers, cerwch lan i'r darlithwyr uwch, gofyn i'r cwestiynau, achos maen nhw wedi bod le I chi wedi bod, a maen nhw'n dda I helpu chi yn y dyfodol. Cer mewn so dive into the deep end kind of thing, okay? So cerwch straight mewn I dysgu, cerwch mewn I cael dosbarth chi, a wedyn cerwch ar y profiad yn syth.